Ó mor adoror Arkan, tolla bóli hañdat asé mor monnán. Assalamu alaikum. Ze añára eggúa añárar Rohingya kabbiya sára, bout dóronor kabbiya ókkol gaiyé añár báiye, añár báiyor nam óilde Ehes Amor. Ehes Ali Amor. Tóile báiyor kabbiya bout magazinor mazé, tarfore bout video, bout newsor mazé publish óiye de asé yar age. Ar uggúa page asé de, pageor nam Rohingya zubanor kobbiya hoiyóre uggúa page asé, pageottún báiye always mani kabbiya ókkol gai gaiyóre añárar Rohingya zubanor mazé añárar koum ókkolore fúna. Tóile añára báiyor hañsé zai, báiye mani ei kabbiyagínore mani hoóñttu lóti leká cúru goijjíl, tóile yíangan fúni sai. Ji, walaikum assalam. Ji brother, onore beca beci cúkuriya, hás gorí añáttun hotágan fusár goijjó de híyanolla bóli. Toi aññí kobbiyar leká cúru goijjí de hás gorí 2019 lóti zasé aññí kobbiya gaa ar leká cúru goijjí. Zóror fuñça, zóror fuñça, zóror fuñça zobinot foillé gas gusála hái loi zai. Decór hotá monot uillé dil mon hala ói zai. Ó mor adoror Arkan, tolla bóli hañdat asé mor monnán. Zóror fuñça zobinot fori tui wotónor monot uçí, mor dui sogór faní zargói báci báci. Ó mor adoror Arkan, tolla bóli hañdat asé mor monnán. Ó mor adoror Arkan, tolla bóli hañdat asé mor monnán. Zóror fuñça zobinot fori tui wotónor monot uçí, mor dui sogór faní zargói báci báci. Tóile one tó 2019 lóti kabbiya leká cúru goijjó bóli hoór. 2019 age ki one ei kabbiya inor babote báfa sinta goijjíla né? Ar iín ki onore hone ki cíkaiyé kabbiyaré keén keén gorí bana, keén keén gorí leké iín? Náki one nize baze, náki onor dilor mazé azzukán foida óiye de mani aññí eggúa kabbiya sára boniyum, aññí kabbiya gaiyum en hoiyóre? Ji, aññí 2019 lóti kobbiya gaa ar leká cúru goijjí hás gorí. Toi aññí kobbiya zasé, yar age zasé aññí otóba eskulot zaitom, héçe kobbiya ókkol añárar mastor ókkole añáráre otóba Bormisot, Inglicot kobbiya ókkol añáráre eskulor mazé foráito. Toi añáttu kintu híyan kintu monot asé. Toi tarfor 2019 aiyóre añár nizor mother language or mazé ar kobbiyaré keéngorí bana foré dé, híin zasé aññí cíkki. Hás gorí añárar uggúa brother, mani, yiántun hoek bosór age uggúa aññí kobbiyar training failam. Ar training híba faiba aijjó zasé añáttu aró over experience ói. Hás gorí, zibá añár brother nam óilde zibá Miyu Ali buli hoó. Mani híbaye uggúa añára bekkún uggúa kobbiyar training dil. Toi aññí kobbiyar training híba mother language or ar bout dikká gorí óre, bout language or zasé kobbiyar training ókkol dil. Héntu zasé aññí mother language or zasé bicí diyan di. Diyan di óre zasé añár mother tongue or mazé zasé aññí kobbiya leká ar gaa cúru goijjí. Baricá, baricá ailé monot uçé nizor decór hotá. Faní ban uçíle zaf furaitam fotorilla kéla. Endilla kúci dec accíl, tarif gorí nofura. Tóile Ali Umor bái, one tó bout kabbiya ókkol leikkó de añára, bout dhoilla dhoilla news or mazé dekí, onor Facebook page or mazé dekí, ar Art Garden or mazé tó onor bout hoggúa publish óiye de kabbiya dekí. Tó one ki hoggúa, total hoggúa kabbiya one foijjón nize baze lekíyore, añáre ekkán gorí hoó na. Ji, cúkuriya, hás gorí hotá yián mare bicí ekkán good question. Toi aññí kobbiya zasé bout ar foijjí ar mani aññí zasé ínoré note goijjí de asé. Toi kobbiya total aññí gaiyí foijjí hín mare mani 20, 50 or uore óibo. Tóile one tó 20-50 kabbiya leikké buli hoór, one nize baze banaiyóre. Te entu 10-15 kabbiya publish óiye de añára dekkí, Art Garden ot ar Facebook page or mazé nize baze video tuli tuli dekkó, gaiyó de entu. Te iín gaiyóre onor mosús ki, iín gón ar gór diye gór, maincé tó one tó Bormat tákite Borma language loi fonna foijjón. Ar English tó foijjón. Ar one tó añára Rohingya zubanot tó hono kissú no foron. Tóile onor Rohingya zuban kiyólla baiccó, mani iín gorí baiccó, ar onor foroborti zaiyóne onor mosús ki? Mother tongue hoóde ibá fottí uggúa every Rohingya, fottí uggúa Rohingya koume zasé buzé mother tongue hoóde ibá. Nizor mother language ore improve goríbolla buli añár mani Rohingya kobbiya, mani Rohingya hotá maró huá añí cúru goijjí de. Kintu hás gorí añí aró muúntu zaiyóre añáttu kobbiya iín zasé gailé, otóba añí kobbiya ókkol boóut dhikká gaiya, otóba nizor decór feeling, ar añí nizor decór mazé añára hondilla accílam de, ehón bortoman foriyar decór mazé hondilla añárar hálot ókkol mani guzoredde, hínor babute zasé añí kobbiya ókkol zasé gai ar lekí. Toi hín gorónor, mani hín gorónor moksód óilde hás goríyoré. Toi otóba añí hoóir hoóir, toi añár dóilla ar zon asé, mani híbaye gai cúru goríbo, toi añár dóilla mani héndilla tokka, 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 asté asté añí zon huá zodi kobbiya gai zodi añí cúru gorí, asté asté añárar Rohingya community mazé asé, añárar mother language or kobbiya zasé, asté asté, asté asté ki, mani improve zaiboi. Toi añár gom óilde yián hás gorí añár mother tongue ba zasé, mani ki gorón, mani improve gorón, hás gorí añí uggúa Rohingyar bútottu uggúa mani uggúa kobbiya saiya hísafe mani añár ekkán gom, añár ekkán arzu uggúa bála mikká 10 zonoré kobbiya loiyóre gai, mani kobbiya gaiyóre buzái fari de, ar kobbiya gaiyóre ar maincóre cánti di faribólla aró muúntu aró uggúa mani Allaye kobbiya saiya banaibó buli, mani kobbiyar mastor banaibó buli añí acá gorí hás gorí. Zóror fuñça, zóror fuñça zobinot foillé gas gusála hái loi zai. Decór hotá monot uillé dil mon hala ói zai. Ó mor adoror Arkan, hollá buli hañdat asé mor monnán. Zóror fuñça zobinot fori, tui wotónor monot uçí, mor dui sogór faní zargói báci.